puniki murub gedé. Raris magat. Aturuning ayang titiang minakadi pun I Jaran Putih bih Déwa Ratu Agung. Désa sampun raris murub antuk getih, ngraris ngeleb makadi pun I Jaran. Tur malaib becang Désa sampuné marura antuk getih ipun I Jaran bih Déwa Ratu Agung. Mawasana gancang pisan rekipun malayu. Wah. Puri pejangakané kaungsi. Yén té buat makadi palaibipun I Jaran boya ké wénten tios. Wantah ja gumanti nyujur puri pejangakan. Tan sida antuk mangepung. Mapawiwit sangkaning gancang pisan reki palaibipun I Jaran, mawasana tan prasida reki mangulah. Olih parakrama sami. Maka cendeknyané boya ké wénten tios sané nénten prasida ngulah ipun makadi jaran, maka sami kramané sané nampak punika. Raris indiké né punika. Dikala punika ngraris makadi ipun I Jagal, mapisadok majeng ring Ida Sang Prabu. Kasadokang maring Sang Prabu. Maka indik inggihan kawéntenanipun I Jaran sané maguyang irika ring getih nanika kadartayang majeng ring Ida Sang Prabu antuk ipun I Jagal. Nata Ratu pecangakan kenggo pisan. Mapawiwit raris indiké punika makadi kawéntenan Ida Sang Prabu pecangakan, mawasana biah para kenggo pikayunan Ida. Yéning Ida sampun éling. Ning ngawinayang kadi punika biah para pikayunan Ida Sang Prabu. Riantukan Ida éling di sajeroning pikayunan Idané. Maring daging saparititang. Maka pamekas sané kailingang antuk Ida Sang Prabu di sajeroning panulamen Idané, makadi titah Idané. Ida raris pariselsel maring manah. Mapawiwit indik titah Idané punika nanika ké sané ngawinayang mawasana mapariselsel rek Ida Sang Prabu. Nuli midartayang. Dikala punika ngraris Ida Sang Prabu pacangakan gumanti mapidarta, cenekné nartayang makasami. Daging parititah sami. Maka mungguing sané kadartayang antuk Ida Sang Prabu pacangakan wantah nitenin makatitah Ida makasami. Ring Prabu Bakungan lantung Maka indik sané kadartayang antuk Ida Sang Prabu pacangakan wantah majeng ring arin Idané, Ida Sang Prabu Bakungan. Bencanané pacang panggih. Yéning manut kadi pangandikan Ida Sang Prabu pacangakan majeng ring arin Idané Sang Prabu Bakungan, wantah bencanané ané gumanti manggihin. Raris Sang Prabu Bakungan. Dikala punika ngraris atur uningayang titiang kawéntenan Ida Sang Prabu Bakungan. Nitah bala yuda ngepung Manut kadi Napi daging pawecanan Ida Sang Prabu Bakongan nitahang para panjak Idané mangda prasida punika mangepung. Jaran rana pelai bené bacak pisan. Maka cenekné para bala pekan Ida Sang Prabu Bakongan katitah mangda ja prasida ngolah nyarak makadipun I Jaran Rana. Kelatakan kalih wating. Mapawiwit sangkaning becat pelaib makadipun I Jaran Rana bih, né mangkin klatakané punika sampun rekik kaliwatin. Malayu lan paguyuban. Né mangkin lantur atur ningayang titiang, klatakan sampun kaliwatin. Né mangkin malayuné taler sampun. Taler punika paguyuban kaliwatin antukipun I Jaran Rana.